caffè. Un caffè? À st'ora quì? Mi pigli pà una paura? È vi dicu, un ditu, ùn pò esse dui diti di pasticciu, ma ti ricunnoscu sempre, è quì hè u me prublema. Oh, ma dì chì sì, Dudù, eh? Chì t'hè una carchissia, qual hè, capuzzone? Ma quantu ci n'hè? Subitu ci n'hè, ci n'hè, ci n'hè, ci n'hè una. Oh, Madonna. Aspetta, ci hè Berta. Oh, dui. Salute. È ci hè Elisabetta, trè, ma basta, basta, trè basta, eh. Basta? Basta, eh. Ma sò curnuta! Sì, micca! Una malatia! Ti tombu, mì! A tomba! È po dopu mi tomba anch'eiu! Nò! Ùn ti tomba micca, Pasqualò! Hà dettu chì sò per tè, mì! Ma micca ci hà fattu malattia! Ma sò Capotinghesi, eh! Preservativi! Ma micca ci hà fattu malattia! Mi ricordu mancu più, mì, quà. Ti stoni tuttu, eh! Ma mancu più, mancu più una rosa. Una rosula? Ah, t'aghju cumpratu stu dianime d'aspiratore, chì tù mi passi sempre nantu i pedi quandu vogliu piglià a télé à Colombo! Colombo! Di Pepe! Pà mè, a madame plus belle de la vie, eh? È dopu a testa, hà dettu firmi! Eh? Amour, gloire et beauté, i Feux de l'amour, è tutti quanti! Ma cosa t'ani datu i Feux de l'amour? Eh? Cosa t'ani datu? Hai appena ingrassata! Mi trovu sempre bè, nò? Oh, ingrassata, sì. Ma i toi, eh? Ni parlemu, i toi, i Feux de l'amour. Ah, ci hè un bellu pezzu ch'elli sò spinti. Senti, ci avia... Ah! Mi dumandu qualcosa? Sì, qualcosa, cum'è chì u criccu si pesa à putè, guarda! Ma scusa! Ah, basta! Ah, basta! Dumandu u divorziu. Eh! Era ora, eh! Sò 20 anni ch'aspettu stu mumentu! È par cosa credi chì pigliu? À truvà, eh? Ah, funziona, nò? Un toru, o menu un cunellu, iè. Si canta è po si ria, eh? Eh, ma sì!